pour écouter à l'aise, sévère, que mot à mot il ait besoin qu'on paie. Je brûle de les voir. Et on s'en meurt chez nous. C'est son charme pour moi, qu'est-ce qui parle de vous? Ce m'est une douceur à nul autre pareil. Ce sont repas friands qu'on donne à mon Ne oreille. faites pas languir des cyprès sans désir. Dépêchez. Faites auto et hâtez nos plaisirs. À votre impatience, offrez votre épigramme. Hélas, c'est un enfant tout nouveau-né, madame. Son sort assurément a lieu de vous toucher, et c'est dans votre cour que j'en viens d'accoucher. Pour me le rendre cher, il suffit de son père. Votre approbation lui peut servir de mère. Voilà. Pourquoi donc feriez-vous? C'est de peur de troubler un entretien si doux. Approchez. Et venez de toutes vos oreilles prendre part au plaisir d'entendre des merveilles. Je sais peu que les beautés de tout ce qu'on écrit, et ce n'est pas mon fait que les choses d'esprit. N'importe. Aussi bien ai-je à vous dire ensuite un secret dont il faut que vous soyez instruite. Les sciences n'ont rien qui vous puisse enflammer, et vous ne vous piquez que de savoir charmer. Aussi peu l'un que l'autre, et je n'ai nulle envie. Ah, songeons à l'enfant nouveau-né, je vous prie. Ah non, petit garçon, vite de pas s'asseoir. Est-ce que l'on doit choir après avoir appris l'équilibre des choses? De ta chute, ignorant, ne vois-tu pas les causes? Et qu'elle vient d'avoir du point fixe écarté ce que nous appelons centre de gravité? Je m'en suis aperçu, madame, étant par terre. Le cours d'eau. Bien lui prend de n'être pas de verre. Ah, de l'esprit partout. Cela ne t'arrive pas. Servez-nous promptement votre aimable repas. Pour cette grande faim qu'à mes yeux on expose, un plat seul de 8 vers me semble peu de choses, et je pense qu'ici, je me ferais pas mal de joindre à l'épigramme ou bien au madrigal le ragoût d'un sonnet qui, chez une princesse, a passé pour avoir quelques délicatesses. Il est de sel attique assaisonné partout, et vous le trouverez, je crois, d'assez bon goût. Ah, je n'en doute point. Nous avons vite audience. Je sens d'aise mon cœur tressaillir par avance. J'aime la poésie avec entêtement. Et surtout quand les vers sont tournés galamment. Si nous parlons toujours, il ne pourra rien dire. Silence, ma nièce! Laissez-le donc lire. Sonnet à la princesse Uranie sur sa fièvre. Votre prudence est endormie. De traiter magnifiquement et de loger superbement votre plus cruel ennemi. Oh, le joli début! Tu as le tour galant. Lui seul des vers aisés possède le talent. À prudence endormie, il faut rendre les armes. Loger son ennemi est pour moi plein de charme. J'aime superbement et magnifiquement. Ces deux adverbes joints font admirablement. Prêtons l'oreille au reste. Votre prudence est endormie de traiter magnifiquement et de loger superbement votre plus cruel ennemi. Prudence endormie. Loger son ennemi. Superbement et magnifiquement. Faites-la sortir, quoi qu'on dit, de votre riche appartement où cette ingrate insolemment attaque votre belle vie. Oh, tout doux, laissez-moi de grâce respirer. Donnez-nous, s'il vous plaît, le loisir On d'admirer. se sent dans ces vers, jusqu'au fond de l'âme, couler, je sais quoi, qui fait que l'on se pâme. Faites-la sortir, quoi qu'on dise, de votre riche appartement. Que riche appartement est la jolie mondie et que la métaphore est mise avec esprit. Faites-la sortir, quoi qu'on dit. Ah, que ce quoi qu'on dit est d'un goût admirable. C'est à mon sentiment un endroit impayable. De quoi qu'on dit aussi, mon cœur est amoureux. Je suis de votre avis, quoi qu'on dit est heureux. Je voudrais l'avoir fait. Il vaut toute une pièce. On comprend bien comme moi la finesse. Oh! Faites-la sortir, quoi qu'on dit. De la fièvre, on prenne ici des intérêts. N'ayez donc l'égard, moquez-vous des caquets, faites-la sortir, quoi qu'on dit. Quoi qu'on dit. Ce quoi qu'on dit, on dit beaucoup plus qu'il ne semble. Alors, je ne sais pas pour moi si chacun me ressemble, mais j'entends là-dessous 1 million de mots. Il est vrai qu'il dit plus de choses qu'il n'est gros. Bon, quand vous avez fait ce charmant quoi qu'on dit, avez-vous senti, vous, toute son énergie? Songez-vous bien alors à tout ce qu'il nous dit, et pensiez-vous vous-même y mettre tant d'esprit? J'ai voir aussi l'ingrate dans la tête. Cette ingrate de fièvre, injuste, malhonnête, qui traite mal les gens qui la logent chez Enfin, eux. les quatrains sont admirables tous deux. Venons-en promptement au tiercé, je vous prie. Oh, s'il vous plaît, encore une fois, quoi qu'on dit.
Faites-la sortir. Quoi qu'on dit. Quoi qu'on dit. De votre riche appartement. Riche appartement. Où cette ingrate insolemment C'est un grave de fièvre. attaque votre belle vie. Votre belle... Quoi, sans respecter votre rang, elle se prend à votre sang? Et nuit et jour, vous faites outrage? Si vous la conduisez au bain sans la marchander davantage, noyez-la de vos propres mains. On n'en peut plus. Je meurs de plaisir. Mille doux frissons, vous vous sentez saisir. Si vous la conduisez au bain. Sans la marchander davantage. Noyez-la de vos propres mains, là, noyez-la dans mes mains. Ça va dans vos verres, rencontre très charmant. Partout on s'y promène avec ravissement. On ne saurait marcher que sur de belles choses. C'est son petit chemin, tout parsemé de roses. Le sonnet dont vous semble... Admirable nouveau. Personne jamais n'a rien fait si beau. Quoi? Sans émotion pendant cette lecture? Vous faites là, ma nièce, une étrange figure. Chacun fait ici-bas la figure qu'il peut, ma tante. Et bel esprit, il ne l'est pas qui veut. Peut-être que mes vers importunent madame. Point, je n'écoute pas. Voyons l'épigramme. Sur un carrosse de couleur amarante, donné à une dame de ses amies. Ces titres ont toujours quelque chose de rare. À 100 beaux traits d'esprit, leur nouveauté prépare. L'amour si chèrement m'a vendu son lien, qu'il m'en coûte déjà la moitié de mon bien. Et quand tu vois ce beau carrosse où tant d'or se relève en bosse, qu'il étonne tout le pays, et fait pompeusement triompher Malaïs. Oh, Manaïs, voilà d'érudition. L'enveloppe est jolie et vaut 1 million. Et quand tu vois ce beau carrosse où tant d'or se relève en bosse, qu'il étonne tout le pays, et fait pompeusement triompher Malaïs, ne dis plus qu'il est amarante, dis plutôt qu'il